Advent Sunday kenieu, December zha 5. Uko thie Bethlehem candle-u keloshü petuotuo. Bethlehem candle liro Khrista bu u melou nu lerlie morokesuou petsoshüya. Uko Christmas la morokesuoko chü merei thor bata di, puo kevor la u dojülie mo bata hie khe. Mika thuthe 5 khusekhu 2. Bethlehem nunu kesier kelakelie kediu. Derei no hei, Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecüthou, n geinu a la Israel kekhaketuou partuo. Puo thiedzütho nu tuote, kerietho kinu tuote. Teiso vi we, Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelushüya siro tsiedo, kitieki nunu u keze rüsuo keba pete kelushüya we. Tsaliko 95, 1 mu 2 nu pukecü. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsikrieu gei shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Uko tsiedo therie nu tsali khu 316, 316. Vor di Niepuu rüsuocie, hau keze kelietuo khe. Pete sie thalie di, tsali khu 344, 344, Puo teigei nu tsur, hau kelilietuo khe. Kethezie khapie Kepenuopfü tsüshülietuo we. Puo uko kekhrie la, uko ze la vorshüliekecü la, kecha shülietuo. He, tei ketuo, hieko pete pelhoukeshü Kepenuopfü, tei mu kijü shükeshüu, tsiu sünu ketuo peteko shükeshüu süno zo. Kediko mho Kediu, niepuko mho Niepuu süno zo. Keko pete se keba, thechü therhu zapu zayie pfüliekeshüu süno zo we. Hieko n peleya, süla hieko n ki vorzhü we. Teisozha ha la rei kethezie khapie n tsüya we. Kepenuopfü zha suru donu, tei mu kijü tsiu sünu ketuo peteko shüshü di, zha thenie nhie rülilie, sidi süu shü kemesa pie, kepeleko tsüshü, hieko tsüshü bate, süla hieko rei teisozha hauha se di, Kepenuopfü rüso puo thezie mu puo za seya we Niepuu. Hieko peteko rei n kekhro se morosuo we Niepuu süla, no zha pie, ki hanu kelerkelie peteko tsüshücie. Siro, puoca kekreikrei di, vorlie moketako shierei, noe si phre ba, no peteko ngu, a puorei mhi therkecü ba mo, süla, no n thuo vorlie moketako shierei, u ketuo ra, u keba ra, u bu rei n rüsotuolie, mu no rügo rükhiekelie shüshücie. Kekhrie Niepuu siro hie, UBC kehou ha la rei kethezie kha n tsü we. Hieko bu vor di haki hanu, n die keviko, kepethamiako, pastormiako, se hieko pethakeshüko, rünyülie di, se hieko kelhou nu, hieko chatha chülieketuo la, khapie hieko tsüshü siyakecü, peteko la rei kethezie kha n tsü we Niepuu. Siro thie teisozha hanu, kepelemiako, u ketuo ra nu luki hanu n rüsokecü, shüphre zhütuo, hieko bu, ketho mu ruopfü nu, n rüso phrelieketuo la, no n kemesa ruopfü pie, chathashü di, hieko bu n rüsokelie shücie. Pastormiako, dieliekevi kepethamiako, thie, n die ketho dieko se di, kepeleko, noko va shüzhü hutuo, no ngumezhie di, keko khapie, kesikele khapie, n dieko puyakecümia, pastormia shierei, dieliekevi kepethamiako shierei peteko tsüshü di, vo kehou kengu kezhü ra nu, hieko bu thezha ngulie phrekelie shücie. Kekhrie Niepuu, no hieko kekhrie la no Jisu khapie hieko phou süshüshü. Jisu, hieko la penuo kevor, hieko la kemezhie di siakeshü, derei rheilalie di teigei la voketa, hieko süko sü, ketho die nunu pie hieko tarholiete, puo khonhie puo la vorketuo rei, hieko ki pushüte, süla hieko süko sü pele di, Jisu la kevor rei khre mu merü, tsiu puo khonhie puo la vor hieko zelieketuo süko sü rei pete, no hieko la kevi le di, kese pie, kebako pete la n pezie we. No teigei hieko la thechü kese pie keba rübei zo monyü, kijü hau nu rei, hieko la se morokesuo peteko khapie hieko tsüshüyakecü la, kethezie khapie n tsü we. No n thuo teikhrie kemesa kha hie tsü di hieko bu metho kelie di rhei balieya. Dzü kemesako khapie hieko tsüshü di hieko bu süko kelie di vi shürho balieya. Hako pete no hieko kekhrie la we. Hieko shü hieko phou la rei no se morokesuo peteko khapie hieko tsüya. Sürübei zo monyü, noe themia no shüpie, puo ma kere, puo ruopfü kenei themia shüshüwate. Khunuokoe puo ruopfü zhüzhü la siata ro tsitaya, derei themia no we, noe puo ruopfü kenei shüshü baketa la, shü phou siata zorei, ruopfüu mha kipuorei siatalie kelho, chüpie themia no gei shüwate. Süla ruopfü kelhou nu rei no thechü kese pie keba, hiekoe siliete. N pelekelieko, kijü hanu keba ki pelekelieko, u shü phou siata rei ruopfüue, kecha thi kerü shü teigei volieketuo, noe shüpie themia no tsüshü. Siro n pelelie kemoko, kijü hanu keba ki pelelie kemoko we, kechachie kemezhiekecü thechü puo, mi zie nu votaketuo rei kesepie keba hako ha, hieko bu silie di preilie, tsiu mia puo bu rei mi zie nu vo molieketuo la, thie n pelelieketako bu, thenu nyü di Niepuu, dieliekeviu pie, themia peteko n sikemoko, Jisu liepie u kelakelieu chülie mo balokecüko, dieliekeviu vo tso kemoko nu, n silieketako bu, dieliekeviu se vo, pushülieketuo la nunyü rei khapie, themia tsüshü, UBC nunu rei, no n thuo n liethomia pese pie, keteshükelie rei chülie thienyü di hie, UBC la rei chaya we. Siro Niepuu, no elie Niepuu ze, Kepenuopfü lie mepie rüvi zhü we, derei, liethomia tsakecü süsü rei hieko bu sü pie hieko nunyü shülie di, Apuo, n la tuoshüketuo, themia rei kese shülieketuo khro chüshie, no elie Niepuu ze ru, n thuo themia ketsepie, liethomia ketsepie, n lie nu shüshücie di hieko chaya we, mu hie UBC kehou nunu rei, n liethomia bu parkelie, ba philie thienyü di süsü rei chaya we Niepuu. Niepuu hieko themia kitsatie tso mo sü morei, no hieko kekhrie, mu no hieko ngukemezhie we zha thor di vor hieko tso si baya. Süla, hieko bu no hieko kekhrie ngukemezhie khapie hieko tsükecüko se di, hieko thetsera nu, themia chathapie ketho chau nu chülieketuo, ruopfü katatuo kezhüko kelaketuo la, hieko nunyü keneimia shülie, mu hieko bu n la lhoushütuo, hie kelhou mu hie mhatho peteko mho gei no zha chükelie chüliecie. Siro tsiedo, hieko kehou hau la rei chaya we. No hieko lhouki haki ketuo pete nu kela rügo khie se vor di, n kehou ki khrükhro chüliete. Kinunu rei n rüsolie kevi chü ba zo derei, n kerüso kinu vor n rüsokelie hauha, puo mare thor, mu hie hauha mengu thorya we. Süla Niepuu tsie, hieko puotei haikecü puo nu lhou di, hieko tsie kro di shü mo di kro tse shü di n rüso baya. Derei, kro tse nu rei no hieko ze ba, kro di nu rei hieko ze ba. Süla no tsiedo rei hieko ze di, hieko ze ba di hieko khro shü. Hieko bu hieko melou khrüpie, Niepuu n tsüshülie, n die se pethakeshüko rei khroshü, u rhieshü di, pastormiako, dieliekevi kepethamiako, dielie sau se di petha thayakecüko bu, u nie ketau monyü, thezha kesa ngulie, thepie monyü uko la thezhakecü chüshü uko tsüshücie, sidi kepethamiako bu, ketho die se pethakeshü nu, u nei keshülie, thezha kesa rei ngukelie khapie, n dielie ketho die se di japu shüshüketuo peteko khroshücie, siro hieko kerünyüko bu rei hieko melou khrüpie, n die nu khashülie, kerünyülie di hieko bu khawa hie derei hieko bu rünyülie, silie, liepie hieko vie shülie, di chü mu zekeliemia chülieketuo la, se hieko kelhou nu hieko chathashü di, Khristamia puo kelhou lhou phrelieketuo la, no hieko kerünyümiako rei pete khroshücie, hieko mhatho peteko, ketshe tsaliko nu chüketuoko nu rei, no hieko pfhülie pie, Niepuu, hieko bu n tsheketuo la, no hieko ruopfü rei, hieko pfhü rei lielie, n dzie rünyülie di silieketuo la hieko melou khrüpie, hieko bu n dieko si toulie di se, hieko kelhou nu hieko chatha chü di Khrista kethomia puo, Khristamia ketho kelhou lhou phrelieketuo la, no ngumezhie di zhapie hieko peteko tsüshücie. Hieko vorkelieko peteko la n za tshe we, no hieko ze lershüliete, n kemesa Ruopfüu pie no hieko tsüshü, Ruopfü süsü hieko hü ze vor di, hieko bu n kehou ki khrükhro vorliete, n pezie we, no hieko bu ki hanu kelie lerkelie peteko bu thie, thezha kesa ngulie di, se la hieko kelhou nu vokezhü peteko nu, hieko kelhou bu mhodzülielie kesüshülie thienyü, n theja bu peteko gei bakelieu chüliecie. Jisu a rhakelieu za se di a Puo, n ki kekhro mu thezie, kethezie khashü n tsü mu kekhro chapie peteko tsüshü we. Jisu za se di chashü we. Amen. Puotei kevi hau la, thetse therhu zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Tsiedo puotei kevi puo a bu ngu lalie di, se di nko keze, kecha rei chüliekevi, siro ketho die rei phrüliekevi chükeshü la, u kehou peziewe. Tsiedo ro nko kepethau Those mese, derei puo merei kro puo la, a puo sünu sewatuo. Tsiedo uko keze di kecha sü bu relietuo mu, va kenie chü di kecha chülie nyü. Kerieu ro uko thukeshü kemhie di, Yuka kerko la chakelie chülietuo mu kekreiu ro keze di tsieki nko ze kese keba kropuo thie Bible Sunday süsie tsieki Hornbill Festival hamhie kecü kropuo ta zhie süsie kechü Covid kechü rei nko dzü molo süko la chakelie rei chütuo. Mu va kenie chü di chalietuo, süsie nu kethodie kephrü nu votuo. Yuka ker themia kro hau liro, khenu kelhou themia kropuo mu Nivkh kelhoumiako mhie di uko ro u se reindeer themiako u di keya. Uko chüyakezha mhathou liro, rühou luki haki vo di, chüzie, tekhra morei ketsa nu tuoyakezha themvü mhieko gei mu khoko rei te di süko pie uko kecüca chüya. Uko rühou thechü puo nunu kekrei puo nu vokecü chü pekraya mu süki ze di uko reindeer tekhra khunuo hako bu uko tupfhü luki haki vokecü chü pekraya. Süla khunuo haya ha perei pekrakecü chüya. Teicie voketako mehokeshü teiki uko chüyakezha zho, thelhi theko chü di uko va kra tsüya, derei mehokeshü teiki uko khrielie mokecü vorketa süsü kekra ngu ba. Siro teicie kepra uko nuolhou themiako tsa miemie keta süsü ngu. Süki ze di uko dieko rei morei uko kelhouzhoko rei mha kekra nu dzü pedzüwaketa chü vorketa ngu ba. Siro uko Russiamia pelekeba mhatho süko medziya pekra. Mu süko donu uko süko rübei zo monyü shamanism hau rei dojü tuoya. Siro uko khunuo rüsuokecü bahurei thega hau rüsuo pekreiya. Mu uko khunuo rübei zo monyü ruopfü kekreikecü kekra rei peleya mu süko bu uko rügo se bakecü süko rei pele, süsie vado hako bu, ruopfü hako bu uko ngumvümia kemhie di uko süko rei ze di lhou baya. Themia kro hau la kecha ca die khashü mu süko liro, themia hako bu uko melou tesü pie uko bu kethou nu vorlie di, kethou la terhü kemerü chülie morokesuo. Siro rhei keba Kepenuopfü pfhülieketuo la chatuo. Kenieu ro, ketholeshü kelapie uko die nu chütsilieketuo la, mu Kepenuopfü dieu bu uko kekuo u chü di uko donu mhachüshülieketuo la. Seu ro Kepenuopfü bu uko cultureko, uko dieko rügo se keba rübei zo monyü, uko bu ruopfü kitsa kelhou nu uko rügo salieketuo la chatuo. Dieu ro themia hako bu Jisu we se uko Kepenuopfü mu puo uko chüshükecü uko bu silieketuo la chatuo. Süsie Kepenuopfü themia mu Ukepenuopfü kuonuoko chülieketuo la chatuo. Ca die tsüko uko therie nu tsü cha perelie di, süsie nu kecha ca kenieu nu kertuo. Peteko keze di mechü kecha chülietuo mo seyie hau la. Kemesa ngukemezhie Niepuu Jihova, no hieko khrie ngumezhie di hieko bu n silie n pelekelieko la hie thetshe therhu, zapu zayie peteko khapie n tsüshüya we. Siro hieko bu n silie di, puotei hau nu rei hieko bu seyie hau la rei Themia hako n siliekemo hako rei la chalaliekevi chükeshüko la rei n pezie. Bau shierei themia hako, no uko bu ketho silie di, Niepuu n pelelie di n pfhülieketuo la, no ngumezhie di, uko bu ketho pfhülieketuo la, keterhü kemerü uko ruopfü kitsa, süko uko pevü, süko chüpie uko tsüshülieketuo la, Niepuu no ngu Kenu rhie, Niepuu Jisu Khrista hieko peteko rhakelieu za nu, puo n ki ngukemezhie theja cha mu meloshüwe. Amen. Kechaca kenieu ro, nko December Sunday kerieu pie nko Bible Sunday chüya mu, tsiedo uko hanu BSI, Bible Society la chalietuo mu, Bible Society nu lietho chükebako la chalietuo. Uko bu keze kenu rhie, keze vi di uko lietho hau mhatho kemeyietho puo chü ba, süla uko bu khrükhrie di keze nu puo chü di chülieketuo la uko la chashü khe. Kenieu ro, ba huo shierei Bible mhatho ketho die translatorko bu chüse chü di uko mhatho hau rü mo, süla chüse chü di uko bu chülieketuo la Bible translator kekreikreikecü kekra nu chü baya mu translatorko la cha pekrei shükhe. Siro printing mhathoko Ketholeshü ha print chükecü rü mo, mha kedo puo, mha kecü puo kekrükeshü nu rei mha kekra pekawaliekevi sikecü ba. Süla printing mhathoko meyie sekecü chü ba mu mhatho hau rü mo sikecü la uko bu hako puotou chü di print chülieketuo la chashü khe Ketholeshü. Siro kekrei puo ro, Ketholeshü hau chülie ro kekhruohikecü mhatho rei kekra vorya chüya sikecü la uko bu dietho miatho di se di puotou chü di kezaliekevi chülieketuo la. Siro kezakeshü nu mhatho hau rei rü mo, mha kekra puo kere kekra rei ze keseya sikecü la kezakeshü distribution mhathoko nu rei uko la chashü khe. Siro Ketholeshü hau bu kijü pete nu volieketuo la chashü khe. Siro nha kepu ketha kemhie di tseki nko Hornbill Festival hau nei di nko tseki themiako mha kekra nu mha kesa rei silie ba, mha kere kekra rei ze kese ba, u kinyi rei u nei kemo rei sikecü rei ze kese ba we. Süla Kepenuopfü bu puo kehouko rügo se balieketuo la chashü khe. Siro puotei haikecü teiu nu COVID-19 thesa hau rei jü mo lo, süla hau bu nu keyie sawa molieketuo la hau la rei chasashü khe. Siro nko tsiedo mhatho chü vorliete mu chüsa voketuoko la uko chashü khe. Ba huo shierei nko tsiedo dieliekevi se vor nko petsoshüketuo pastor la rei chashü. Mu tsiedo uko puo die rünyüketuoko rei uthuo u khapie Kepenuopfü tsü lashü di mhaca puo nu mu mhaca puo nu rei Kepenuopfü dieko rünyü kesakelie chü khe. Sidi nko kecha kenieu mhaca hako la kecha chü lalietuo mo. Kemesa ngukemezhie Niepuu, no kidipuorei hieko khrie shi, No hieko khriekecü la n die Bible hau rei chü se vor hieko petsoshü, hieko tsolie, mu hieko bu silie di, Niepuu puotei hako nu hieko se di hieko bu n dieko phrü pesülie silie di Niepuu kelakelie ca rei sikelieko la rei n pezie we. Thie BSI, Bible Society of India hau la rei kethezie khapie n tsüshüya, no japie uko lietho chükebako tsüshüliecie. Uko bu uko nei uko nou mvü di kenou rhei di kezevi di uko mhatho hako petaliekevi kekuo khapie uko tsüshücie siro, Niepuu no japie uko mhatho ki chüshü di uko bu mhatho hau nu mha kezha chü bakecü le kemesi di Niepuu chü sashüliekevi kekuo rei khapie tsüshü. Siro luki haki seyie niu nu Bible translatorko kekra ba, Niepuu mhatho hau le kemezawa suokecü hie ngu si. Mhatho hau rü mo sekebamia, chükebamia, no mhasi mhale khapie uko tsüshücie, sidi uko bu puotou nunu mha hako pfhü se par mha chüshülieketuo la kevi keshürho theja rei khapie uko tsüshü. Uko nou kemvü rei khapie uko tsü di uko bu chüliekevi kekuo khapie uko tsüshücie. Siro Niepuu printing mhatho hau meyietho rü mo derei Niepuu mhatho hau nu mha kecüyo puo kekrakeshü nu rei mha kekra pekawaliekevi, chü kekrawaliekevi sikecü rei ba we. Niepuu sikecü la mhatho hako no ngumezhie di uko khruohishücie. Chükebamia, sekebamia japie tsüshü di mhasi mhale pie uko mhasi mhale chüshü di uko bu mha hako nunu n zhapu chü sa voliekevi kekuo kha tsücie. Siro kezakeshü nu rei distribution mhatho nu rei Niepuu no ngumezhie di uko bu mhatho nu kekhruohikecü mhatho rei chütuo. Mha süko nu rei diethomiatho di chüshüliekevi kekuo khapie uko tsüshücie. Niepuu siro Ketholeshü hau bu kijü pete nu vo tsü di Niepuu n dieu bu themia peteko rüchüshüliekevi kekuo khashücie. Siro tsie teiu nu hieko Hornbill tei puo ze kese ba, Niepuu ha tei hau nu rei themia kekra u kenei tei rei ngulie keba, derei mha kekra, mha kesuo kekra rei vor ba, mha hako pete nu no n kikhuko rükhe rügo ze bakelie chüliecie. N kepelemiako rügoliecie, mia puo bu nu rei n za kengau kewa mhatho süko nu vo molieketuo la Niepuu no rügo se bakelie chüliecie. Siro kechü, COVID kechü hau rei tsie rei jü mo lo, Niepuu mhatho hako bu keyie sawa molieketuo la no ngumezhie di mha hako nu hieko ngumezhie shücie, kijü ngumezhie shücie. Siro Niepuu, hieko mhatho chü vorliete, chü sa voketuo pete nu no n theja pie hieko tsüshü di hieko bu tsiedo Niepuu n kerüsuo tei hau nu n ze krotho kechü tei hau nu theja kesa ngukelie chücie. Bau shierei hieko n dieliekevi rünyüketuo pete nu no japie hieko pastor rei tsüshü, sidi n die ca puo kenie kezakeshü peteko bu hieko bu tsiedo rei n geinu theja kesa ngukelie mia chü phrecie. Mha hako pete khapie n peleshü di keze kenou rhie Niepuu Jisu Khrista hieko peteko rhakelieu za nu puo n ki ngukemezhie theja cha mu meloshü we. Amen. Tsie siro nko keze di Ketholeshü keze kether di phrülietuo, kerieu phrüshütuo mu nieko kenieu phrüshülie isi di, kezhütuo nuoyo puo zo Cheli number 119, verse 129 nunu kerdi 136, 130 sürei ketso. Cheli puo lha liro 733 nu ba ho. 119 number mu verse puo, 129 nunu 130 sürei ketso. Ngulieta ro a kerieu phrüshütuo. Mu nieko süsie sü phrüshülie. N a zako u ngo zo, süla a süko zeya. Noe diekhakeshüko mengu keta la a hapfhüpfhü tuoya. N die ki ze a phihieko chü khrükhrie shücie, mu ketho kemo bu a mho kuota hiecie. n zie pezie pie n kituo gei shücie, sidi no rhükelie zhoko pie a pethashücie. A mhidzü kerüdzü mhie kru parte, uko n zho medzilie kemo la. Tsüketso. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se, kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu nie chü nie mha nu, Niepuu rüsuokezhümia pete kelhou kese chüyawe, Niepuu bu japie tsiedo pete tsüshükelie chü thienyü. Uko la vor di tsieki u kehou nu puorhi, mha puorhi krizü kro puorei chüshü, Christmas teiu vor uko penuo baketa ze di nu sikecü chü ba. Puo liro uko Advent reading mu candle lighting, kerüsuo therieu nu sü chüshü bakecünuoko, sü ngu batuo. U kehou nu teicie kepra hau chüya mu puoca nyi se di chüliekecü la u nei ba. Keze kekhriethoyakecümia bu share di sü chüshü, kikru nu puo krü puo nuo bu rei share di chüshü tsiedo, khriethomia kenie bu chüshüte. Mu uko sidi, puorhi kekreikecü nu, Niepuu kerüsuo nu, haidi, mhatho hako chülie bawe. Chükezhü hakoha ze di uko Christmas thenyi tei hau puoca bu rei nei sakokelie mu uko kerüsuo bu puoca nei sakokelie sikecü chü thienyü. Siro nieko rei le ba mecie, tsiu va donu uko Russia nu themia seyie kekreikecü la cha vorlie zhie. Mhakipuo nu rei siyakemo theza kro puorei kiepie chalie ba. Siro themia nguwa motuokecü. Uko geography rei vi zalie, uko anthropology rei hoyo expand chü zalie zhü nhie cü le bawe. Kehouki nu vorkecüko shierei mu kerüsuo nu keze Niepuu rüsuoliekebako. Uko haidi dieliekevi mhatho la haidi kecha chülie bayakecü hakoha, u nei thor mu puoca nei thor we. Mu nie thuo nie kitiekinu, kecha teiko nu shierei, uko se chayakecü hakoha, seyie hakoha, people group hakoha la chakecü, nie thuo nie kecha, nie kikru kecha teiko nu, süko sü se di cha bacie, kecü rei se kepushüyawe. U mengu puo sü, merhiko ngu chakhrie, thechüko la cha chakhrie, u kehou nunu themia missionarymia vo thechü hakoha nu, dieliekevi pie se pukecü, hakoha nu volie shierei kidepuorei u nei tuo shi. Kepenuopfü bu sikecü, pese pie u kehou nu süsü, mu puo dieliekevi, u pie se luki haki, zashükelie chü thienyü uko süsü se chazhüya, mu se cha ba zotuo we. Siro tsiedo a pfünie lo, party kecha chükeshü süsü la rei, u nei se, uko krünuoko phichüko vor di, uko donu, Niepuu rüsuokezhü sü chülie mo cha se bate. Derei tsie we kehou pete khrü zoshü mo, derei huoyo khrüshüketa hauha ze di, u krünuoko, u kehou nu phichümiako bu shierei, vor di kehoukelie süsü mengu se baya. U krünuoko rei Niepuu rüsuokecü, kerüsuoki nu vorkecü mengu se baya. Mu süla nie shürho puotou ba liro, tsiedo a pfünie lo vor di uko ze kehoukeshü kemhie, nieko phichüko, mia krünuoko, nie shürho puotou ba liro, kehouki puorei, nie puotei rhie pie nie tsükeshüu nu zo morei, kehouki puorei vor, kerüsuo teiu nu vorliecie kecü sürei pie se kieshüyawe. U krünuoko kecha puoca nei se we mu tsiedo, a pfünie lo uko la chakeshü süsü puo ma re se we mu puo pezie. Vorkezhüu December za 12 Sunday nhie, uko School of Biblical Foundation kecü program puo ta baya mu hanhie graduation teiu batuo. Süla mia 23 ki puo SOBF chü vorzhie. Mu uko mhatho tsikelie mhatho süsü batuo süla süsü la rei cha bacie. Mu uko kepethau Dr. Kethoser bu vor di Niepuu die kezakeshü sikecü chüshütuo ba, puo la rei cha balie. Uko kecha teiu nu tsiedo se chaliete. Kijü pete nu thie Bible Sunday idi December Sunday kerieu pie Bible Sunday chü di Niepuu rüsuo, mu Bible translation la, Bible nekecü la mu Bible ne pie zakecü mhatho süko süla chazhie. Hauha teicie 1545, 1545 teiki bishop puo, puo za Thomas Cranley ikecü Archbishop of Canterbury, England nu. 1545 teiki, puo denomination pete hüpie, Bible thuyie die kekreikecü nu thupie za morokesuo nunu süsü se di denomination pete petsoshü mu teisozha hanie ha se di Bible Sunday chü di mhaca se hakoha la cha. Mu khakeshü nu shierei, sükerüka u kishükinyi pie hanu shü di Kepenuopfü die print chüpie kezaketuo nunu sü kezashü. Sidi thie ketso Sunday, December Sunday kerietho pie Bible Sunday idi denomination pete nu süsü chüzhüya. Mu thie Bible Society of India rhüshü di, mu nunu se kezashü di, thie luki haki uko India nu shierei vor Nagaland nu shierei hauha se kecha teisozha hau se kecha tei puo chü bawe. Süla nie Bible Society mu Bible Ministry hauha la cha bacie. Nieko lerkezhü ki, envelope puo shierei Bible Society of India kinu kevor envelope süsü huomia ngulieta meciete. Mu ngukelie, Sunday hanie ngukelie hakoha se di nu, uko Bible die kekreikecü nu, ne se par di zakecü chüya. Mu hakoha se chüliekecü la Bible meyie di zekecü, sikecü chülieya. Süla nie khakeshü süko sü Bible nekecü nu, mu Bible translate chükecü mhathoko nu, süko nu voya. Süla nie envelope ngukelieko se vo cha ba di khashü, envelope ngulie mo shierei, nie Bible Sunday-u medzi di mha khashü nyü liro nie thuo envelope nu shülie di keyie pie kehou nu shüshülie. Uko süko sü kengu se ba di pie Bible Society u kehou nu, cie, kepethau Those bu, Bible Society of India bau shierei Nagaland nu president chü di, melezhüya, uko ngukelie süko sü pie se uko tsü vokelie sikecü chülietuo ho. Thelau nu, kiya kenie la vorzhie, süla u kehou tsüphrü kiya hanie ha la kepesishükelie chülietatuo. Kerieu liro December za 14 nhie, uko tsüphrü Viphrezonuo puo kiya chülietuo zhie. Viphrezonuo liro Mrs Akhale mu Mr Virietuo Belho unie nuopfüte. Puo Rongsen Temjen, Mrs Yashila and late Nükshi Aier nuopfü, nuou ki nyituo zhie. Unie kehou phie di Kohima Ao Baptist Church nu za 14 nhie keba 2 ki unie kiya chütuo zhie, kiya hauha la cha bacie. Süsie uko tsüphrü kekreipfü puo rei Kevi Seyienuo puo kiya chülietuo zhie, süla u nei bawe. Kevi Seyienuo liro, Mrs Kerino mu Mr Zelre Sale unie nuopfüte, puo Teisozhavi, Mrs Zadele Tetso mu Reverend Razuvizo Tetso unie nuou ki nyituo zhie, kiya hauha uko kehouki nunu tuo, mu December za 15 nhie 12 ki, haki hanu kiyako chütuo, kiya hauha la cha bacie kecü se pesishüya. Uko cidi Niepuu die kepukecü nu mu kerünyü nu letatuo we. Tsiedo passage puo phrüshü di sü vachakecü, uko chüyakecü zhou medzi tuo mo di, puorei kekrei puo nunu se, Niepuu die se kezakeshü süsü chünyü ba. Derei verse 2 pemvü di, puotei hau selie nyü bawe. Süla uko keze Thessalonia kerieu 5:23 süsü keze di phrüshütuo me. Thessalonia kerieu 5:23. Ngulieta liro, uko keze verse ha keze kemetha di phrüshütuo me. Nune khashüyakezha Ukepenuopfü bu nieko chü kemesa n puwalie, sidi nie ruopfü, nie kerheiro, mu nie mo bu kru phrezhü di, u Niepuu Jisu Khrista kevor nhie jotalie kelhou chüliecie. Verse kenieu liro Filippiko 2:12. Filippiko 2:12. Uko 12 mu 13-u keze phrüshütuo me. Filippiko 2:12 mu 13 ngulieta ro kemetha phrüshüke. Süla a khrieko, nieko a die ze chü si kevor tuoi, a kengu ki rübei monyü, tsiewe a ngukemo ki pekuo di, Nie kelakelie nu michie mu pezo di lhoushülie. Kekreilamonyü Ukepenuopfü nie geinu mhachü tuo zo, sidi puo nei puo medo kemhie chülieketuo la, nie bu chünyülie mu chülieketuo rei chüshüya. Kepenuopfü bu japie puo die phrükelieko mho gei süsükelie chülie. Uko vor di Jihova donu kepelemia kelhou kimhie morosuo shi kecü, kepu pedi selie zhünie kecü süsü le ba. Uko die kepuko themia kekreikecü share di zhapu chükeshüu nu kepele kelhou süsü pie se, nunu süsü pie se, Sunday kiko bau shierei kepulielie vorzhie. Mu uko sü chükeba puotou thokezhü chü banie kecü süsü pele mu süsü lewe. Kekreilamonyü vor di nko thuo nko context nu liro, nko thuo nko rüli, nko thuo nko kelhou nu sü liro, hauha morosuo bikecü, kepu seshü morosuokecü, le seshü morosuokecü, sikecü puo nhie. Christian living, kepelemia kelhou, süla we are on the right track, I think. Mu kepele kelhou ha, puoca kikecü puo ga. By now, uko süko sü, sü si phre, morei sü kelalie vi phreketa nu ba nhie. Derei tsiedo, a message-u sedeketuo la, hauha sentence puo nunu pushütuo. It is applying the faith we profess in our day-to-day living. We dipuo peleya shi, u kepele phrayakecü. Peleyakecü süsü se thie kelhou nu lhoukeshü. Süha kepelemia kelhou, Christian living ro süu we. It is living out our faith in Jesus, living out our faith in the real world. Kijü nu, thie kelhou nu lhou vokezhüu nu, u kepeleu süsü se pa di lhoukecüu nu we. Sü pu zhü we pu rüse, derei se lhoukecüu nu rüse zo mo. Nieko kehoupuorei sü le phre ba mecie. Uko tsali puo chüya. I have decided to follow Jesus. Tsali hauha meyie se. Mu verse 4, verse 5 rei baya, derei chüyakecü common sekecü stanza ko kikecü puo ga. I have decided to follow Jesus, I have decided to follow Jesus. No turning back. A Jisu siedzi chüketuo a pepiliete, mu tsie we tsie sie lalie lhote. No, though none go with me, I still will follow. No turning back. Miapuorei a ze tuo mo shierei, a puo siedzi chüzhü zotuo, a tsie sie lalie lhote. My cross I'll carry till I see Jesus. No turning back, no turning back. A Jisu ze kesekemo chie, a thuo a krusu pfü vo zotuo. Tsie sie lalie lhote, tsie sie lalie lhote. Mu, the world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Kijü a sietsa, mu Khrista krusu a mhodzü nu shü di, a tsie we tsie sie lalie lhote, tsie sie lalie lhote. I have decided to follow Jesus. Tsali hauha 19th century mecü ki Garomia puo zo shükecü süsü puya. Tsali hau thie kijü pete nu, die kekreikecü nu translate chülie di, se di, zhapu chü mu tsali hauha meyie se tuoya. Mu uko zanuomia puo thuo zokeshü, uko süsü leshü rei vi. Themia hauha American Baptistmiako vorkecü ki, uko Americamia Baptistmia missionaryko kinunu puo dieliekeviu lielie, pelelie. Mu tsali hauha zokecü, puo mu puo kikru, Khrista pelekecü la, kepele la nu kepechü ze kesekeba teiu nu, puoe hauha recite chü bakecü tsali puo zoshükecü süsü pu. Mu sidi nu puo kepele la mia bu puo dukhriwa, Mu süu süla tsali hauha puoca süu süla rei meyieko kecü, sikecü chüte. Puo kepeleu khawa mo di, puo kepeleu khawa mo di, Jisu Khrista la nunu puo mu puo kikru, u kelhiro khakeshü, süu süla puoca nei sekecü, sikecü chüte. Uko rei chüya, mu seyie kekrei pete nu chüya. Puoca nei se, a very powerful song of commitment. Billy Graham Crusadeko nu shierei, Just as I am, tsaliu, mu I have decided to follow Jesus. Tsali hanie ha kemeyietho. Puo crusade pete nu thela nu, themia kiekeshü ki, Jisu Khrista liepie u kelakelieu chükecü, chiekecüu nu mu respond chükecü ki, tsali hanie ha chüyakecü, uko süsü si ba. Tsali hauha leshü liro, I think it brings out the essence of Christian living. Kepelemia kelhou, kimhie morosuo shikecü, puocau, catho, tsali hauha sü vachashüya nhie, sü hielashüya nhie kecü, süsü pele. The life lived out from the day a person decides to follow Jesus until the day he dies. Kelhou sü ro kikecü puo ga, Jisu Khrista pelelie, Jisu Khrista pelekelie teisozha nhie nunu vor di, puo se ketso. Kepelemia puoe, sü donu, kimhie di lhou morosuo shikecü cau, tsali hau nunu rei, süsü se parshü nhie. Tsali hauha rei, n pukeshü kemhie, chüze chü u nei se, puo die pu zivi se, derei se lhoukecüu nu, rü mo. Jisu siedzi chükecü. Jisu siedzi chükecü rü mo. Chüzü chürü, puzü purü, rünyü rünyü vi se, derei hauha se lhoukecüu nu, sü rü mo. It is difficult. But the difficulty does not change the fact of Christian living. Sü chürü mo kecü la nunu, kepelemia kelhou khrewa rei vi, morei si zo morei vi, si mo. Kepele kelhoue haikecü kelhou we. If you and I have decided to follow Jesus, we have chosen this path of commitment to follow Jesus, though it is lonely sometimes. Jisu Khrista siedzi chütuo di nu, no sü pepilieta, a sü pepilieta liro, Jisu siedzi chükecüu nu lakipuo, thedzü kukecü, tei süsü ze keseya. Mu sünu si zo shierei a puo siedzi chütuo kecü commitment kelhou sü zo we. If you and I have decided to follow Jesus, it is a decision to carry our cross and follow Jesus. U krus-u tuopfü di, Jisu siemedzituo kecü pepilieketa kelhou puo we. To keep the world behind and the cross before us. Jisu Khrista siedzi chütuo di pepilieketau we kijüu bu u sietsa, mu Khrista krus bu u mhodzü nu di puo siedzi chütuo we. It is about no turning back. Cie sie la lhokecü, sikecü kelhou we. Rü mo, rü mo. Mu suo puoe, Khristamia kelhou rü di pu ga. Who said Christian living, following Jesus is easy? Sü rü mo, Jisu Khrista siedzi kechüe rü mo we. Derei süla di nu, kepelemia kelhou, pukeshü kemhie, kepele kelhou süsü khrewatuo me mo, Jisue uko kinu, Kepenuopfü uko kinu, süsü, uko bu puo mhielie nu kecü, puo standard-u rhie di uko bu sü medzi morosuokecü thashü we. Mu süla, tsiedo se kepu nu keba cayieu liro, the life between life and death. The life between life and death. Süsü se kepushü nu ba. Mu sü ro kikecü puo ga, Jisu Khrista ze keselie di kerhei kesa ngulieketau nunu vor di u se ketso kelhou, that is the life between life and death. Kepelemia kelhou, kepelemia kelhou leshütuo liro, dieca za sekecü, se pie kho kekreikeshü süsü ngulie. Three theological terms. Süko le pie, le pere se morei vi, uko süko petse di putuo ba mo. Derei dieca se pie kepele kelhou vachakeshü, morei da kezakeshü sü ngulie. Kerieu ro kikecü puo ga, phase kerieu, it's justification. U chü kemiathokelie. Mu sünu Kepenuopfü we Jisu pelekelie la. Jisu krus geinu chü u la chütsikeshü mhatho süsü pelelie. Mu u kelhou pie puo gei shükelie süsü nu, puoe u se miatho di pushüwaketa, phrashüwaketa, u thau chüpie u bu justified. U chü kemiatho mu u chü kemezhüwaketa, u la me mo Jisu Khrista u la chükeshüu la nu, u bu kemiatho thau nu parkelie, sü puo justification. Kenieu liro kikecü puo ga, chü kemesakelie, English nu liro sanctification. Mu sanctification nko cüdo kepu kebau. The application of the redemptive work of Jesus Christ in our day-to-day lives. Jisu u la chüshüwaketa, mu chü kedishüwaketa kelhou süsü se di lhoukecüu nu chü kemesakecü. It is a progressive work. Chü si zhüyakecü, mu vi miemie zhü morosuokecü, kelhou te sü liro. Mu süu u kelhou nu, kijü hanu keba chie, we chü kemesakecü kelhou sü nu lhou ba. Seu category seu, morei phase seu liro kikecü puo ga, glorification. Zapuzayie chükecü sü te. Mu sü uko siedze kemerü te. Uko sü merükezhü, sü pele di nu lhoukezhü, sü hapie u mhodzü tsa shü di, sü hokezhü kelhou te. Mu Jisu la kevor nhie, puo mha pete chüpie zapuzayie chüshüketuo. Mha pete chü kedipie kesa, chü kesa lawaketuo. Glorification. So we have justification, sanctification, and glorification. U kepele kelhou mhaca se hau nunu, mhaca se hako nu, kezapie mhaca se hako nu shükeshü, süsü leshü phi. And the life between life and death is simply the life between justification, chü kemiathokelie, Jisu pelelie di u chü kemiathokelie u nu mu glorification, zapuzayie chü vorketuo, sünie dou nu kelhou te, the life between life and death. Cie kelhou te sü liro. The life in between is a progressive work of God and man. Kelhou sü nu cie lhoukeba kelhou hau nu liro, Kepenuopfü mu themia keze kenou rhe di kelhou sü a lhoukezhü te, cie kelhou liro. Mu sü liro sü kelhou sü nu, kepele ue, kephouma mhokuokelie, kephouma phau nunu, u phri miemiekelie kelhou. Kelhou sü liro Jisu Khrista mhie miemiekelie kelhou. Chü kemesakelie, chü kesakelie kelhou we sü we. Penyükelie, kuokelie kelhou. Kephouma phau nunu u phri miemiekelie. U phri miemiekelie. Becoming more and more free from sin. Kephouma nunu phri tsilieketuo, kijü hau nu kelhou ki, mhakipuo nu rei sü chülie kenjü. Derei sü nunu u phau phri tsishüketuo tei puo, vorzhie zapuzayie chükecü teiu nu, uko süsü si ba. Derei kelhou hau nu shierei, süsü puo pha sü nunu u chü perü miemieliekevi. Kepenuopfü mu kepeleu no mu a keze kenou rhe di lhoukeshü nu süsü ngulieya. Mu süsü ze di we Khrista mhie miemiekelie. Kelhou hau nu lhoukeba ki, the life between life and death. Puotei hau nu we Khrista mhie miemielievi. We, tsiedo süsü siliekecü süsü leshükie. Kepenuopfü mu themia, Kepenuopfü mu kepeleu, Kepenuopfü mu no, Kepenuopfü mu a, keze kenou rhekecü hau nu. Uko light puo petushü liro puo thuo ci di tu parlie moe. Mirror puo khe ba. Mi kemela mhakipuo nu vor ba. Mu sidi switch on chüshü liro wire kenie nu ta vo di mi bulb puo tu parlieya die. Sümhiekecü puo te, Kepenuopfü mu themia cooperate chü di nu, kelhou hauha. chü kemesakecü kelhou, chü kesakelie kelhou hauha lhoukecüu nu. Morei machine puo sekecü, mi pie seya liro, mi kemela pie seya liro, plug-u khashü, switch on chüshü mu machine-u talieya. La, puo mi ro kekhie bakecü la mu at least two wires, positive mu negative kekhiekeshü nunu puo mhatho sü chülieya die. Ukepenuopfü mu kepelemia keze kenourhei di, keze kenourhei di, keze kejüdio di, keze cooperate chü di nu puo mhatho chükeshü sünunu u kelhou mesakecü kelhou süha, sanctified life morei sanctification süha vorliekecü uko tsiedo süsü lesson bawe. Derei Ukepenuopfü mu themia keze kenourhei di chükecü süha, sü pukeba ki, unie mhatho ketou, unie mhatho kemhiekecü nunu pu tha mo, sü le kekrüwa suotuo. U mhatho, kepeleu mhatho, mu Kepenuopfü mhatho sünie ha kekreithorte. Vor di chü kemesakecü sanctification, chü kemesakecü shierei, u chü kemesakecü, u chü kesakecü sü shierei, Kepenuopfü mhatho süsü rie, primarily God's work. Derei Ukepenuopfü u bu puo ze kejüdio di, puo ze kenourhei di, kepele kelhou mesa di lhoukecü sünu, puo ze kenourhei di lhoukecü, puo ze kenourhei di süsü chükecü, puo sünu u kieliete we, no mu a kecü. Süla, chü kemesakecü mhatho süe Kepenuopfü mhatho. Mu Paul-e uko phrükeshü kerieu nu, Thessalonia kerieu 5:23 nu sü pu die. Nune khashüyakezha Ukepenuopfü bu nieko chü kemesa n puwalie, sidi nie ruopfü, nie kerheiro, mu nie mo. Nie ruopfü, nie kerheiro, mu nie mo bu kru phrezhü di, u Niepuu Jisu Khrista kevor nhie jotalie kelhou chüliecie. Kepenuopfü thuo sü sustain chü bayakecü. Kepenuopfü thuo chü kemesakecü sü sustain chüshüyakecü, puoe chüshüyakecü. Paul-e Thessalonia kerieu nu sü pu ba, uko süsü nguliete. Mu süla hau nu, Kepenuopfü mhatho mu themia mhatho kikecü puo ga. Uko sü sikho kekrei di nu thie, kepele kelhou nu kepu vorzhükecüko ze kemethu di, kepele kelhou nu Kepenuopfü mhatho kikecü puo ga mu, a kia di nu Kepenuopfü kikecü puo merüya ga, hanie ha le keduo di nu lhoushü morosuokecü teiu nu tewe. Kepenuopfü mhatho, chü kemesakecü u nu Kepenuopfü mhathoe kikecü puo ga. Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfüu keze Kepenuopfü, uko süsü si ba, Triune God. Kepenuopfü Puo mhatho kikecü puo ga. Uko Ibri 12:5 nunu 10 ketso phrüshü liro, Kepenuopfü puo nuonuoko pethayakecü. God disciplines those whom he loves. Suomia khrieya shi, puo khrie kepfümiako süko sü pethayakecü pu. Puo mhatho liro süte. Mu pethakecü süsü u bu vilieketuo la, u bu sürholieketuo la, u bu puotoukecü chülieketuo la. Mia krünuo, morei mia puonuo u nuonuo pethayakecü, discipline chüyakecü kemhie. Puo rei puo nuonuoko petha mu discipline chüya. Sü Puo mhatho. Nuou, the role of the Son. Nuou mhatho ro kikecü puo ga, Jisu thuo ro kikecü puo ga. Uko Korinthia kerieu 1:30 nu phrüshü ro haikecü ngulie. Puoe Khrista Jisu geinu nie kerheiro bou zo. U la Ukepenuopfü kinu mhasi siro miathokecü mu chü kemesakelie, sanctification puote, tsiu u rhakelieu chüliete. Sü supuo pu ba, Jisu pu ba. It is because of him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God. That is our righteousness, our holiness, translation kropuo nu, moro our sanctification and our redemption. Jisu Khristae sü krapie u tsüshüwate. Chü kemesakecüu krapie n tsüshüwate, a tsüshüwate. Derei sü rübei mo uko Pitor kerieu 2 21 nu ngukelie kiekecü puo ga. Puoe sü krapie uko tsükeshüu zo mo di, puoe sü thapie example, puo mhie di thapie uko kie lashü di, uko bu puo medzi, puo siemedzilieketuo la. Sü Jisu Khrista nuou tho kekrei puo. Mu Pitor kerieu 2:21 nu, mha hau la nie kielie, kekreilamonyü Khrista rei nieko la kemezhieshü, sidi nie bu puo phisie nu volieketuo la thakie chüpie zhü. U bu puo siepielieketuo la, u bu puo siemedzilieketuo la, puo kechüu chülieketuo la, puo mhielieketuo la. Christian living is becoming more and more like Jesus. Puo mhielieketuo la, puoe thakie süsü thashüwaketa. Leaving you an example that you should follow in his steps. Krapie n tsüshü, chü kemesakecü kelhou. Derei thapie kieshü, u bu puo dorie lielieketuo la. Derei Triune God nu seu, Kemesa Ruopfü, puo mhatho kikecü puo ga. Puo mhatho we, Ruopfüu we u chü kedishüya. U chü kedipie u bu vilieya, u chü kesashüya. Mu sidi u bu mesakecü kelhou, kemesa kelhou, kedietho kelhou, sünu lhoulieya. Uko Sunday kenie voketa ki, Romiako 8 nunu, süha kepu pedi sewate, süla a hau va cha la lhote. The new way of the Spirit, no, nieko rükra ba liro. Nko sünu Ruopfüu we u chü kesashüyakecü, u hüshüyakecü, u hüpie u bu sidi penuo kesalieketa kelhou, rüdiketa kelhou nu lhoulieyakecü mu kelhou sü mengu phre morosuo, uko sü kepushü die. Tsiedo kepukeba hurei süsü ze kekhie se ba die. Rüdilieketa kelhou, chü kemesakecü, chü kesakelie kelhou hauha va puo chüwa di khawaya mo. Derei we Jisu la vorko mochie, u chü kedi miemie, Ruopfüe süsü chüshüya. Süla Pitor kerieu 1:2, mu Thessalonia kenieu 2:13 nu, the sanctifying work of the Holy Spirit in a believer's life. Kepelemia puo kelhou nu Kemesa Ruopfüe themia kepele sü chü kesashüyakecü, chü kesa miemie shüyakecü. Pitor shierei, Paul shierei, uko Pitor kerieu nu mu Thessalonia kenieu nu süsü ngulie. Kepenuopfü mhatho hakoha puo thuo chüshüya, uko sü chülie kenjü, hakoha chülie kenjü. Puo nuo Kemesa Ruopfü tho ha, puo nuo Kemesa Ruopfü thuo chüshüya, nko thuo sü chülie kenjü. Derei cayie kenieu kikecü puo ga, siliro, n meseu mu a mese, n mhatho mu a mhatho, sanctification nunu, chü kemesakecü nunu, morei mesa di lhoukecü nunu, kikecü puo ga. U meseu, kepeleu meseu liro mhaca kenie ba. One is passive. Mhapuorei chü mo di, kekrei puo liro active. U kitsa nu chüshü morosuokecü. Uko passive role ro kikecü puo. Uko passive role liro, Kepenuopfü khremerükecüu zo. Mesa di lhouketuo la, kepele kelhou lhouketuo la, u thuo kevi kekuo nu chülie kenjü, süsü pete si ba. Mu süla ukoe, Kepenuopfü khremerüya. Sü liro, uko passive role puo te, Kepenuopfü chüshüwate, cikinu pukeshü kemhie, mu puo mhatho chüshüwaketa süsü khremerükelie. Kekrei puo liro uko se puo ki chaya. Kepenuopfü no, a khruohishücie, a chü kesashücie, a kelhou chü kedishücie, sü pie Kepenuopfü khremerükecü, uko passive role sikecü puo nunu rei lelie vi nyü. Mu süla, Paul-e, Romia leshü nu, u bu u mo peteu pie, perhei rotho chü di nu, living sacrifice chüpie Kepenuopfü tsülie nu kecü, puo khremerülie nu kecü, uko süsü nguliete. Derei sü rübei chü di nu, passive role nu, mhapuorei chü mo di Kepenuopfü khremerükecü kelhou rübei, morei sü rübei kelhou nu bataketuo, bataliekevi, kemichie sikecü puorei ba. Mu sikecüu kra setaya mo ki shi, sikecü rei le. Kepenuopfü khremerükecü, Kepenuopfü khremerükecüu nu vi se. Kepenuopfü ki chakecüu nu vi se. Mu sü puotou zo, derei sü tso mo. Sü tso mokecü puo ba. Thakie, mhanunu, mia puo bu, mhatho kezha puo pie puo peleshü di puo bu theza puorei se di mhatho puo chüketuo pie puo peleshü. Mhatho kezha puo, theza puorei pie puo tsüshü, office puorei pie puo tsüshü, kekuo pie puo tsüshü, mu puo bu shi di mhatho puo chüketuo puo peleshü. Themia süe mhaca kenie nunu lhoulie vi, puo liro thezau pie, thezau kralieta. Pelekeshü office nu rei balie. Authority pete pielie di mhapuorei chü moto batalie vi. Sidi puo mhatho puorei ngu mokecü. Puo bau nu ba, puo office puo title rei ba zo. Kekuo rei pete pie puo tsüshü derei mhapuorei chü mo. Sü puo. Kekreiue, süu ze ketho chü tuo zhüte. Kekuo pie puo tsükeshü, theza pie puo tsükeshü, mu title pie puo tsükeshü, office pie puo tsükeshü sü medzi di nu puoe chükecü nu. Puo kekuo süsü se, puo title süsü se, mu puo jurisdiction nu, kekuo kikecü puo puo tsüshü shi. Puoe süsü se di mhachü pevi seshüte kevi. Uko role nu, kepeleu kitsa chüshükecü, chüshü morokesuo puo mese puo zhau sümhie tuo zo. Kepenuopfü chüshüwate. Kepenuopfü u bu mesa di lhouketuo, süsü chüshüwate. Mu we puo khremerü ba. Derei thezau ngulie, justified, chü kemiathowa, u chü kemesawa, sanctified, mu pecha moro, we will be glorified. Süko sü pete chütsipie u tsüpie bate. Le office nu balie kekuo selie di mhapuorei chü moto baketa kepelemia. Sikecü chü batalie vi. Sikecü chü batalie vi. Süla, cie puketha passive role süu nu bata suokecü. Süu pie puo thela chüwa suokecü. Süu rei sa morosuo, derei süu sieu cie kepuketuo hau ha, phiha hau nu phir morosuokecü. Uko active role. U kitsa di nu chütuo di chükecü, chü morosuo di chükecü süu ha. Romiako 8:13 nu, uko voketau nu rei passage hau phrü bate, de phrü lashütuo. Kekreilamonyü, nie chü phumedoko ze lhouya ro, nie siata zotuo. Derei Ruopfüu pie nie chü phu mhathoko bie khriwa ro, nie rheilietuo. For if you live according to the sinful nature, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Verse yo ha, hayo ha le menuo shüvi. If by the Spirit you put to death. Ruopfü nunu nie chü phu mengu hako ha pesiewa ro, isite, süu supuo chüta. Süu supuo chü nu, chüketuo rhiu nunu pu bata, Paul-e. Ruopfü pie u tsüshüwate. Ruopfü u chü kedishüya isi die. Mu Paul-e Romiako 8:13 nu pukebau liro, Ruopfü süsü se di kepeleu we you put to death, si zo. No süu chüshülie. Ruopfü kekuo se di no süu penyülie. That is our active role. Active role. Ruopfü u ze bate. Ruopfü pie u tsüwate. Derei we Ruopfü süu kekuo süsü se di penyülie mokecü. Penyülie mokecü. Chü phu menguko penyüwa di lhoukelie. Süko pesiewa di kelhou lhoukecü, rüdikelie kelhou nu lhoukecü, süu nu phirlie re bataya mo kishi. Uko süsü leshüke. Derei süu ha, uko phiha süu pie shü morosuokecü, tsiedo lesson nu süu ha lesson nu bawe. Paul-e hanu thukebau, Romiako 8:13 nu thukeshü, thukeba hauha. He is acknowledging here that it is by the Spirit that we are able to do this. Süla u kevi kekuo nu, we chüliekecü, süko nunu motote. Süko nunu motote. It is by the Spirit. Ruopfü nunu zo. But he is also saying that you must do it by the Spirit. No mu a kecü, puo pukeba, pusakebau liro, Ruopfü nunu no mu a kecü, süu chüshü morosuokecü. Mu süu kikecü puo ga, chü phu mengu pesie morosuokecü. U geinu, Kepenuopfü süu sü merüya. Chü kesakelie, mesa di lhoukecüe, süu nunu sedekecü, mu kelhou süu nu tuokelieu te. It is not the Spirit that is commanded to put to death the deeds of the flesh, but Christians in the power of the Spirit. Mhaca hauha, uko, hauha si tuolie ke. Hauha uko la meyiethor, hauha morosuo bikecü puo kecü süu sü le we. Süla Paul-e, Filippiko 2, 12, 13, uko phrükeshü kenieu nu ngukelie. Süla a khrieko, nie kelakelie nu, michie mu pezo di lhoushülie. Nie kelakelie nu michie mu pezo di lhoushülie. Kekreilamonyü Ukepenuopfü nie geinu mhachütuo zo. Sidi puo nei puo medo kemhie chülieketuo la nie bu chünyülie mu chülieketuo rei chüshüya. Kediu puo confusing zazü mhie ndie. Derei si zo mo. Therefore, English nu liro, my dear friends, continue to work out your salvation in fear and trembling. For it is God who works in you to will and to act according to his purpose. Mhaca se hako ha, le kekieshü ke. U bu kelakelie kelhou, kelalieketa kelhou, work out your salvation. Mha kevi chü di, u kelakelieu kraketuo sünu pu ba mo. Working to earn salvation sü pu ba mo. Derei now that you are saved, kelaliete, süla kelalieketa kelhou sü lhoushülie, chüpie kieshülie, work out that salvation. Paul-e sü pu ba. No n kepeleu nu, a kepeleu nu, kelakelie pie n vie chülieta liro, thie Jisu Khrista sikelie, pelekelie nhie nu vo zapuzayie chüketuo zau, hau donu, the life between life and death. Sünu liro kikecü kelhou puo ga? Kelalieketa, pelelieketa süu sü lhoupie kiekeshü te, working out our salvation süu sü pu bate. Mu Paul-e kikecü puo pu ga, michie mu pe di isi. Dio la di michie mu pe di kelalieketa kelhou lhoushü morosuota ga? Kekreilamonyü, hauha, a rei a ki a tei nu chüshü morosuokecü kelhou hauha. Kelalieketa kelhou lhoukecüu nu, a rei a ki a tei chüshü morosuokecü sikecü puo ba, süla puo verse 13 nu kikecü puo ba. Nie bu chünyülie, mu chülieketuo rei chüshüya. Kekreilamonyü, chünyü motayakecü la. Kephoumamiau rüdikelie, chü kesakelie kelhou lhouketuo si ba zo. Derei lhoushünyü motayakecü la. Chülieketuo kekuo rei jütayakecü la. Süla michie mu pe di süu sü lhoushülie. Work out your salvation. For it is God who works in you to will and to act. Kepenuopfü kelhou nu süu sü chüshüya, a chütuo, mu a chülietuo. Kepenuopfü süu chüpie u nou shüshüya shie. Puotei hako nu uko mha hakoha, mhaura kepu sie pu ba. Pede se di uko kepukezhü hako nu, Kepenuopfü haikecü n nou chüshü ba nhie, sü pele we. No n thuo chülie lhoketa, no n thuo n tha chü, n kephoumamiau n penyü sekeba, chünyülie moto kecü tei rei ze kese ba nhie. Derei Kepenuopfü süu nu n bu chünyülieketuo mengu. Puotei hako nu n bu chünyülieketuo mengu süu pie n nou shüshü bakecü peleya we. Süu sü se cha morosuo nhie nko thie. Thenou khrüreta hie khe. Thenou khrüreta hie khe. Kepu sie pu, kerünyü sie rünyü. Si bata liro, lakipuo, süha, hanunu zoko mo sie, thenou nu lelie mo bataya. Mha kehoupuo nu shierei, including, uko kepetha die, hakoha. Derei chünyü mo, n kelhou nunu n thuo mengukecü, rüdikelie, mesakecü kelhou süha, mengulie mokecü sikecü ba me? No Kepenuopfü bu süu chüshü nukecü chacie, kekreilamonyü puo die nu pushüwate, puo süu chüshülie vi. He will work in you to will and to chünyükecü, mu chülieketuo kekuo süsü khashütuo. So, let's work out our salvation in fear and trembling. In fear and trembling. Uko kiza di nu chü morosuokecü, süha cayie kerietho te, süha kerietho te. Mu sünunu uko Ketholeshü Kesau nu phrüshü liro, mhaca hako, dieca hakecü kro puo ngulielie. Uko thiedzü rei mha hakecü kro kepu zazawate. Mu nieko süsü rükra batuo. Strive for holiness. U chü kemesalie kezhau pfhü zoliecie. Strive chükecü we, it's not just searching. Derei sü mengu nunu yalie mo di pfhükecüu te. Rezorei sü pfhükecüu te. Chü kesakelie, mu chü kemesakecü, kemesa kelhou we, sikecü puo ba. Who is supposed to strive? Hau nu, kepeleu no mu a. U kitsatie nu, u rhie chüshü morosuokecü, süla Ibri 12:14 nu, uko süsü ngulie die. U chü kemesalie kezhau pfhü zoliecie. Strive for holiness. Dieca kekrei puo, shun immorality. Shun immorality. Ta pie therhietalie. Süha khawalie, shun chükecü. Süha thu khawalie. Mhapuorei chü mo di sü thu kha zü mote, dieu zo shierei, it is to shun. U kitsatie nu sü chüshü morosuokecü. Kemesa kelhou nu lhouketuo we, u kiatie action, our active role, sikecü puorei ba, sü Korinthia kerieu 6:18 nu ngulie. Dieca kekrei puo, Korinthia kenieu 6:14 nu. Korinthia kenieu 6:14 nu. Niepuu peleyakemoko ze kethede mo di, noe vocie kerhei hiecie. Nie vocie kerhei hiecie. Do not be yoked equally with unbelievers. Do not. Sise. Pelekemomia ze di nie vocie kerhei hiecie. Pelekemomia ze kekhrietho hiecie kecü pu ba me, sü pu ba mo. Pelekemomia ze di lhitholie chü hiecie sü pu ba me, mo mo sü pu ba motuo, sü motuote. Derei vocie kerheikecü we, u keleu, u kepeleu, u valuesko kekreilie vi, sünu kerheita hiecie. Süsü pu bate. Mu vor di kisükiya nu, hauha meyie se khriesarümiako la. Pelekemomia ze nie vocie kerhei hiecie kecü süha. Pelekemomia ze di kisükiya chükecü süko sü pete pu bate. Dieca kekrei puo, Korinthia kenieu 7 nu, let us cleanse ourselves from every defilement of body and spirit and make holiness, meaning sanctification, perfect in the fear of God. Let us. Supuo pu ba, kepelemia pu bate. Kepenuopfü sü chüliekevi kekuo pie u tsüshüwate. Mu u bu se sie di lhouketuo we pie u peleshüwate. Uthuo u chü kemesa morosuokecü. Uko u chü, u phou mu u ruopfü rhutuoketa nieko nunu u chü kemesalie di. Uthuo u chü kemesalie di. Kepenuopfü kekhrieu nu, Kepenuopfü kekuo nu, puo ngukemezhieu nu lerlie di, u chü kemesakecü Korinthia kenieu 7:1 nu süsü ngulie die. Uko Pitor kenieu chapter 1 verse 5 nu ngu lakelie. Make every effort. Make every effort. Mha hako nu nie rhie chülie. Chütuo di chü biliecie thuyie keweu nu ro site. Nie zha mese tsatie, nie rhie chü doni chü di nie zho kevi pie kepele salie. Mu mha kesi pie nie zho kevi salie. Uko Pitor kenieu 1:5 nu mhaca kekreikecü süko sü ngulie. Kepeleu nu mha hako sa morosuokecü, mu süla kimhie morosuo ga, make every effort. Nie rhie chü bi di. U kizatie nu, süla. U rhie chü di kelakelieu kralie mo, kelakelieu sü nguliete. Kelakelieu sü nguliete. Jisu Khrista sü chüpie uko tsüshüwate, puo pelelieketamia kelaliete, derei tsiewe kepu sie pu rei, kelalieketa kelhou süsü se lhoushü morosuo, mu sünu u bu rie chü nu si ba. Sünu no mu a thehie chüzhü mo mo shi, u rie chü ba mo shi, sü uthuo u ketsoshü khe. Kekrei puo Paul-e Filippiko 3:14 nu, I press on, pressing on toward the mark. A mhodzü za rhie pekezhü süsü, a süsü a rhie chü di rhozhü zo. Sü picture chülie vite nde. Kepelemia kitsa tie nu mha puo kemezhie re di rhozhükecü süte. So who said following Jesus is easy? No, it's not easy. Rü motuo zo. Rü mo Jisu Khrista siedze chükecü. Kekreilamonyü u kitsa tie nu u rhie chü morosuokecü. U kitsa tie nu süsü hokecü. Mu süsü khukezhü, mha puo kemesi puo khukezhü kemhie sikecü rhi puo, sikecü kelhou puo kecü la. Uko Efesa 6:14 nu kikecü puo ngulie, stand firm. Tha kemetilie. Kepele kelhou nu u kitsa tie nu u active role chüshü morosuokecü. Derei sü si tha kemetilie mo di, Kepenuopfü ki chazhü zo. Kepenuopfü khremerzhü zo, sü puotou nu pukeshü kemhie. Derei Kepenuopfü no mu a kecü bu, avu active role-u kepele kelhou nu, active role hau nu tha kemetilie nu kecü sünu n chie bawe, a chie bawe. Sürübei zo mo di, u bu u kitsa tie chüshü morosuokecü ca kekrei puo kikecü puo ga, to overcome. Kuolieketuo la, kuolieketuo la to overcome. Uko Pesikeshü 2, chapter 2 mu chapter 3 nu mehoshü liro, dieca hauha, kehou thenieko ki thukeshü, Jisue personal letter thupie kehou thenieko tsükecü hau nu, dieca hauha va kekra kehou thenie peteko ki pukeshü süsü ngulie. Detail di chapter pete phrülie lhote. Derei Efesa kehou, Smyrna kehou, kehou thenieko ki pukecü nu kikecü puo ga. Chapter 2, verse 7 nu ngukelie. A kuolieyakezhamia, those who overcome. A kuolieyakezhamia bu Ukepenuopfü kerüchü nu keba, kerhei puo geinu puo si tsüliekevi khashütuo. Sü suomia pu ba, kuolieyakezhamia suo puo pu ba, no mu a kepelemiako pu bate. Efesa kehou ki puo sü pute, to him who overcomes, I will give the right to eat from the tree of life, and which is in the paradise of God. Süla, kuolieyakemomia, those who do not overcome, sü ngulie lhote mu sü, to put it the other way. Die hauha, die kere se vote. Derei ketholeshü sü imply chü ba. Kehou kenieu Smyrna kehou ki kikecü puo pu. Kehoupuorei kuolieyakezhamia kesia kenieu bu u pechülie lho. That is, those who overcome. Mu overcome, kuolieyakezha sü, kizüki puo kuolieyakecümia pu ba. The life between life and death. Jisu pelelie, mu zapuzayie chükemo, chü vorkemo donu kelhou, kepelemia kelhou teiu nu kuolieyakecümia. Süko sü bu kesia kenieu, süko süla we kesia kenieu bu u pechülie lho. Those who overcome. That is why work out your salvation in fear and trembling. Paul pukebau puoca sü metsümia parta zhie mo me. Pergamum kehou ki kikecü puo pu ga. Kehoupuorei kuolieyakezhamia, verse 17. Pekhrotsatie sü phrüthau chapter 2, verse 17, pesikeshü. Kehoupuorei kuolieyakezhamia, a kevie pie ketuo mana hupie tsütuo. Mu a ketsie kekra puo khashütuo. Mu ketsie kekrau gei süu ngukelieu zo kemo sie, miapuorei siyakemo theza kesa puo thupie tuotuo. Kepenuopfü kuokeliemiako ki, those who overcome. Thiatira kehou ki ro kikecü puo pu, verse 28, chapter 2 verse 28 nu. Kehoupuorei kuokelieu, verse 26. Kehoupuorei kuolie mu mhathoko chü zo tha thela tsokecümia. Sü teiu nu pu la bate. The life between life and death. Sü tsoliekecümia, a seyieko mho kekuo kha puo tsütuo. Verse 28. Kehoupuorei kuokelieu a teiziepfü kha puo tsütuo. The morning star. Zhakhra khashüketuo, kuoliekecümia, those who overcome. Sardis kehouki kikecü puo pua. Chapter 3 verse 5 nu. Nie kuolie ro, nie rei süko tuoi di pfhenei kekra setuo. Mu kerhei leshüdau nu nie za vawa lho. Sidi a Puou mu puo dielieko mhodzü nu nie za phratuo. Kuoliekecümia, kemiatho pfheneiu pie u heshütuo. U za kerhei leshüdau nu vawalie lho. Mu thelau kikecü puo, mu a dielieko mhodzü nu nie za phratuo. Kuolie mota liro, then, those who do not overcome, merie te nde, leshü liro. Philadelphia kehou, verse 12, chapter 3, verse 12 nu. No kuolie liro, if you overcome, a n bu a Kepenuopfü rüsuokiu nu co puo chütuo. Sidi n bu mhakipuorei süu tsetalie lho, süu tsetalie lho. Sidi a n geinu a Kepenuopfü zau, mu a Kepenuopfü nadiu za Jerusalem kesau, teigei nu a Kepenuopfü kinu tsurketuo za thushütuo, tsiu a za kesau rei thushütuo. Kepenuopfü kuokeliemia la süu chüshüketuo. Laodicea kehouki kikecü puo pua, chapter 3 verse 21, kuoliekezhamia, a kuolie di, a Puo kediba gei puo ze baketa tuoi, a sümia bu a ze kedibau gei balietuo. Those who overcome. Between life and death. Kepele kelhou we süla, kepele kelhou we a rü mo, rü mo. Derei uthuo kepele kelhou a lhouya mo. Kepenuopfü, mu Kepenuopfü u ze di, kenou rhe di, kezie duo di nu, u ze cooperate chü di nu, kelhou a lhouya we. Süla lhoulie vi. Süla chülie vi. Thie, a die thelau nu, Kepenuopfü uko bu, puo khremerü di Kepenuopfü mhathou chütiwa shüwaketa sü, miapuorei sü kenou dokecü ba mo, mu sü pelekelie sü chülie nyü ba. Puoe u bu sü khremerü di u kitsa di nu chüshü morosuokecü, se puo ki chakecü, mu sünu puo khremerü di teisonhie sikecü puo sü sürei mengu ba. That's our passive role. Derei Kepenuopfü thie kikecü puo, n chie ba ga, a chie ba ga. Kepenuopfü our active role. Sü hau kinu merüya le. Uko bu kiadi nu chüshü morokesuo. To work out our salvation in fear and trembling. Mu Kepenuopfü sünu, He gives us the will, the power to will and to act. U bu chünyükecü rei chüshüya. Mu chüliekevi kekuo sü sürei chüshüya. Puo n bu, mu a bu, kuokeliemia chü di, lhoukelie sü menguya we. Tsiedo Kepenuopfü kikecü puo nu n rüchü ba ga. Kehouki nu vor kebamia shierei, morei online nunu keze kehou kebamia, Kepenuopfü kikecü puo nu n chie ba ga, kikecü puo nu n rüchü ba ga. Isaia siedzekesiu puoe pukecü, a sü hie sie hie ro, a sü jüte ru, a sü puotie mesa kemo themia kropuo donu bayakecü la, a mhie kediu krodiko Jihova nguwatakecü la, a sü hie sie hie ro. No sikecü tha puo nu ba me? Sikecü thau nunu Kepenuopfü chü kedikecü se vor sünyü bawe. Job-e, a nie nu n dze sishü, derei tsie a mhi pie ngu bate, süla a thuo a ngumetsü bate, sidi nuophe tsiu mi geinunu a nou kedizhie. N thuo n ngumetsükecü tha puo nu Kepenuopfü n ze vor tsiedo sünu sü ba me? Korinthia kenieu 7:10 nu, uko ngukelie kekreilamonyü, Ukepenuopfü thuo nousuo süu se nie nou chü kedipie, kelakelie chau nu vashüta zo, mu süu la rünou kemo puorei jü, derei kijü kitsa nousuoe kesia se vorshüya. Korinthia kenieu 7:10. Godly sorrow leads to repentance. Godly sorrow leads to repentance, and there is no regret with such sorrow. Kepenuopfü, kikecü tha puo nu tsiedo n ze vor süte ga? Kikecü puo thapie n kie ba ga? Kikecü nunu puo pie n nou sü ba ga? N bu rüdikelie, thenou rüdikelie puo sü n kinu menguya we, puo kitsa rüvicie. Uko keze di, Niepuu kerükraca kecüu nu leketa mhodzü, n pukeshü tsali, I have decided to follow Jesus. Hauha se di, uko dojü chülie nyü ba we. Hauha chü di, hauha kelie di, uko dojü chülie nyü ba we. Niepuu bu uko khroshü. Hau pie uko phrakecü, zhapu, uko commitment, uko phrakeshü zhapu puo chü di keze keliecie. Haki ha kebako shierei, kitiekinu nu, Niepuu rüsuokezhüko shierei, tsali hauha ketsiketso, nko keze chüshücie. I have decided, nko English nu chütatuo we, Tenyidie nu sü ngulie mota zü la. I have decided to follow Jesus, no turning back. Though none go with me, I still will follow. My cross I'll carry till I see Jesus. The world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though none go with me, I will still follow. Though none go with me, I will still follow. Though none go with me, I will still follow. No turning back, no turning back. My cross I'll carry till I see Jesus. My cross I'll carry till I see Jesus. My cross I'll carry till I see Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Kekhrie Niepuu Jihova, no hieko la chütsikeshü mhatho-u la motuo zü sie, hieko thie, hieko pie mesi, hieko nou kemezhie, thenou kerüli ngulie mo, thedzü zi buikecü nu tuotuo. Süko sünunu rülietuo, süko sünunu hieko süphralietuo, doni chüzhütuo. Derei Niepuu no, n nuo Jisu Khrista, hieko la krus geinu siakeshü, hieko rhalieketuo la krus geinu siakeshü. Derei sü rübei zo monyü, hieko chü kemesashüketuo la, hieko la siakeshü, no sü Niepuu chütsishüwate, mhathou chütsishüwate, n pezie we. Hieko bu n pelekelieu nu, Niepuu, no chütsikeshü mhatho süko sü pie hieko vie chükelie, no süko pie hieko ya chükeshü la n pezieya we. Mu thie Niepuu no la vor kemochie, hieko bu kepele kelhou lhoukecüu nu, no hieko bu n ze kenou si, kenou rhe kezie tuo di, kelhou hauha lhoukeshü no menguya we. Süla Niepuu hieko n khremerüya, hieko n ki chazhüya, hieko n pele zhüya. Derei no hieko kiadi nu hieko bu chüshü morokesuou, no sü hieko kinu merükeba hieko tsiedo kepukeshüu nu, no hieko khroshücie. N siedzi chütuo di pepilieketa phrashüwaketa süu nu, hieko bu tsie sielata hie, rürei pesielata hiecie. Hieko bu Niepuu Jihova n siedzikechüu nu re zo shierei, mu n siedzikechüu nu hieko rübeitatuo zo shierei, hieko bu si zo shierei n siedzi chüzhü zocie. Hieko bu süu nunu tsie sieta hie, rüreita hiecie. Niepuu hieko bu hie krus sü tupfü di n siemedziliecie. Puo thuo kesia ketso phie morosuotuo shierei, hieko bu n krus sü pie di n siemedziliecie. N ze keselie kemochie, n ngu kemochie Niepuu hieko bu dietho tsi di n siedziliecie, hieko bu n siedzi chüliecie, hieko bu tsie sieta hie, rüreita hiecie. Hieko bu n krus sü pie hieko mhodzü nu shü, kijü pie hieko sietsa shüwa di n siedzi chücie Niepuu Jihova. Kijü puo thesü re se zhü. Kelhou hau nu Niepuu Jihova hieko se morokesuo, chü morokesuo, kijü rüliu nu Niepuu Jihova hieko mhakoha pete chü morosuo mu se morosuokecü vie phre. Derei Niepuu Jihova süko ki rei, no hieko bu n khriekuoliecie kecü, no süsü pu be. Süla hieko bu kijü pie hieko sietsa shüwa di, n krus sü pie hieko mhodzü tsa shü di, n siemedziliecie, hieko bu tsie sieta hiecie, hieko bu rüreita hiecie. N kemesa Ruopfü, no pie hieko tsüshüwaketa sü, hieko chü pekuoshüyakecü la n pezie. Chü kedikecü, n Ruopfü chüshüya, derei Niepuu hieko bu n ze kenou rheiliecie. N ze kenou rheikelie nunu Niepuu Jihova, no chüshütuo keba mhatho süsü, hieko Niepuu pukecü kelhou nu ngulie vi süla Niepuu, no hieko khroshükelie chülie thienyü. N Ruopfü bu mia puo pukecü nu chü penyüshü. Hieko rüchüshü, tsiedo rübei zo mo, derei Niepuu hieko haidi, Niepuu n die rünyükelieu nu, le medo lakecü nu, n Ruopfü bu hieko ze süko kecü chü nu rei vo sashücie. Mu no n die, n kele, n medo, süko sü, hie la pie hieko kie sashücie, n Ruopfü we sü chüshütuo we, Jisu za nu chaya we. Amen. Uko haki ha kebako shi di, Niepuu kerükrietsa kecü la tsülietatuo.